où il y a un petit écran dessus et tout. Hein. Je crois savoir c'est lequel. Hein. Oh, t'as craqué là. Il met des petites bombes, le perso là. Oh, fuck. Hmm. Ok. Attends de crever. Ah oui, d'accord. Putain. Oh, la bête de clavier, quoi. Non, je me fais bloquer par les spires. Aïe. Ah, c'est chiant son perso de merde. Il y a peut-être Nunu qui va me gank. On va craquer une potion, on sait jamais s'il y a Nunu. Nice. On va jouer tranquille. Là, le problème, c'est que Nunu, à tout moment, il arrive et il m'en met une, quoi. On va sacrifier quelques CS. Et si j'ai envie d'écrire un livre. En plus, tu fais de la SMR avec ces switches-là. Hein. Donc je suis mort. Hein. Ah non, il a raté son stun. Voilà, là, il y a Nunu qui arrive avec sa grosse boule de neige, là. La bête, la bête. Oui. Oui. Let's go. Il court vite, le Zilean. Oui, oui, il court très très vite. Mais en fait, il a un spell où il appuie sur... bah... Il a que des spells point and click à part sa bombe, là. Et son spell, là, où il court vite, soit il le met sur un allié et du coup il court vite, soit il le met sur un ennemi et t'es quasiment immobile, genre. Ça te ralentit tellement que t'es immobile, legit. C'est insupportable. Bon, l'écrivain YouTube, il m'a dit wellplay ce monstre. Ouais, c'est fort. Bah, c'est fort et c'est relou. Genre, il met ça sur un allié, bonne chance pour le rattraper. Il te met ça sur toi, tu peux legit plus bouger pendant genre 3 secondes. C'est agréable. Et genre, avec Zeri par exemple, il va buff Zeri. Zeri, c'est un perso qui va vite et tout. C'est un ADC qui bouge un peu partout. Et donc, quand elle a un buff speed sur la gueule, c'est vraiment bonne chance. Hein. I love what I do. My enemies won't. On va mettre des wards un peu deep, genre là, là. Comme ça, on va le voir arriver s'il gank le Nunu. Et là, mon jungle veut faire un objectif. Il va faire le Drake.
Très There are important. over Il 300 arrive. pressure points on the human Voilà. body. No one can protect Il arrive avec sa grosse boule de neige là. Waouh. Moi, ça me permet de récolter mes stacks. the old ways just don't work. An ally has been Elle se slain. futaille. What? Ah, elle était pas niveau 6. Non. Dommage. On their tombstones. On a peut-être des trucs à récupérer au top. Ouais, non, il est en train de reset, on peut pas. J'aurais pu claquer un reset du coup. My bad. Gonna carve my own path. Wesh, il push vite, dis donc. J'ai bien envie de rester mid pour la next. Je vais rester, tu sais quoi, je vais rester. Je vais la push super vite. Alright. Et je vais TP back. Hop, et là on va venir aider notre forestier. Forestier, j'arrive. Ally has been Oh non, la botte lane. Let's go. You will not stop me. Je suis slow, bien comme il faut là. Ok, nice. Should have run. Oh putain, je crois que j'allais pas avoir le canon. Ok, là on est vraiment bien parce qu'on a 8 stacks de Dark Harvest là, ça là. Dark Harvest 8. Ça c'est vraiment bien. Wars are messy. My wars are clean. Là, plus je vais avoir de stacks, plus ça va faire mal en gros. C'est ça le principe de la rune. Et je récupère un stack quand le mec il est en dessous de la moitié de sa vie. C'est plutôt pas mal. You can never have too many kunai. Ouais, je te montre. Il y en a qu'une qui s'est mal passée là depuis que j'ai. Depuis que je joue la rune. Mais sinon, la première que j'ai refait Dark Harvest, j'ai fait 20 kills, après j'en ai fait 14. Qu'est-ce que je viens de voir? Je vais vomir. Oh mon pike. Oh mon pike. Ça stack quoi? En gros, à chaque fois que la rune elle fait des dégâts, ça augmente de 1 là. Et tous les 1, ça donne 11 dégâts. Tu vois, le truc écrit 88 en rouge, c'est 11 x 8. Et du coup, à chaque fois que tu récupères un stack, ça augmente pendant toute la game les dégâts de 11 du coup. Et c'est stackable à l'infini. Du coup, c'est très faible en début de partie, mais en fin de partie, ça devient fort. Voilà, voilà. Tu vois, c'est écrit là, si tu mets un doigt sur la rune, en rouge, il est écrit Increasing Dark Harvest Damage by 11. Magic's fine. Steel's Donc à chaque fois que tu chopes un. Bah, tu verras quand le mec sera low HP, il s'allumera en rouge. Ça veut dire que je peux récupérer un stack sur lui. J'ai maxé le mauvais spell, j'ai envie de mourir. If you look dangerous, you better be dangerous.
Là, elle s'allume en rouge, laser, je sais pas si tu vois. Mais... Restraint's not totally my thing. Mais tu veux le dive? C'est quoi? Oh merde. Ok. They can't stop. Voilà, tu vois, je suis ralenti. Ouais, tu peux pas revenir en arrière? I work alone. Ok. Là, il est pas assez low HP, mais... On fait juste une petite boule rouge sur le mec. Et donc là, j'ai récupéré un sac de plus, donc ça fait 99. Voilà. Ça monte, ça monte. Ça monte. It's not about the killing. It's about who's doing the dying. Oh, le niveau du paille. How about I just end this? Turret plating will soon fall. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Voilà. Et là, on ramasse tout le monde comme une bête. Eh oui. Eh oui. I'm already thinking about my next. Et là, on a récupéré 3 stacks. They just like BBC, il a dit. Oh, la phrase de... Skill and steel will get the job done. Ouais, voilà. Yes, yes. Et du coup, ce qui est bien, c'est que là où les runes, elles font... Normalement, elles proc une fois. Genre là, par exemple, tu vois, c'est 173 damage, il y a écrit cooldown 35. Je sais pas si tu vois, il y a écrit cooldown 35. Et ce qui est bien avec cette rune, c'est que quand tu tues un mec, ça reset le CD à 1 I'm seconde. not here to make friends. Donc en fait, ça reset la rune en gros. Et du coup, s'il y a un autre mec qui est low, tu remets un proc. Et ainsi de suite, et ainsi de suite, et ainsi de suite. Donc c'est plutôt huge. Ça peut faire des ravages. Everyone dies. Et tu vois, là, ça monte bien. Là, on est déjà à 184 là. C'est pas mal. 84 dégâts. BNF, ok, oui, BNF. Mais par contre, tu sacrifies tout ton début de partie, quoi. Parce qu'il y a des runes, il y a une rune vraiment très puissante en début de partie que tout le monde joue. Et je sais pas, moi j'aime bien celle-là. They can't Elle est stop me. coolax. I mean, they could try. An enemy has been slain. Playtime's over. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Non, je vais pas utiliser la potion, je suis trop bête. J'ai pas utilisé la potion, c'est my bad. Je sais faire attraper, regardez comment il court vite. Oh, ok. An enemy has been slain. Ok, ok. Par contre, moi j'ai super mal joué. J'aurais dû reset.
Je vois que ton perso était pas fait en late game, mais avec cette rune, tu skates donc ça devient plus jouable. I Ouais, was après, vu que le perso est pas incroyable en late game, c'est quand même une mauvaise idée d'aller en late game, tu vois. Mais, mais je sais pas, j'aime bien, genre, tu peux plus faire des trucs en teamfight. Là où l'autre rune, t'es conditionné à tuer un mec, deux. Là, tu peux vraiment, genre, partir, partir et tuer beaucoup de monde. comma or Vraiment fort. clarity. Depends how I'm feeling. I love what I do. My enemies won't. On passe son temps. C'est relou. Can't stop what's coming. I see you. The old ways don't work. The world has changed. Nice. Moi, je peux pas bien jouer, mais. An enemy has been slain. Ok, il a bien joué. Ally has been slain. Je pas très bien joué, là. Je suis pas fait pour ce jeu. Mais si, mais si. Cold steel and a target. En plus, t'as acheté un super clavier, là. Attends, c'est l'heure, hein. C'est vraiment l'heure avec ce clavier de fou, hein. Forget balance. Oh, un petit sbire, un petit sbire. Un petit sbire. Has destroyed a turret. Shut down. What? J'arrive. Let's go. Godlike. Everyone's gonna Oh, big ça. Double kill. Big. Tu m'as convaincu. Putain, c'était facile, hein. wars are messy. My kills are clean. Et on se casse de là. Hop, c'est le camion là. C'est très influençable. Ok, il fait de la RM lui, mais c'est le seul avec le caisse santé, je pense pas qu'ils en font. Je fais juste un big rabadon. Là, tu vois, si on check les dégâts de la rune, 19 stacks. Et là, c'est 255 dégâts. Donc là, c'est pas mal, là. Et ça reset, et ça reset, et ça va continuer à monter, hein. The way I like it. Je vais dire, c'est que le début. En vrai, non, c'est pas le début, mais Slain. pas que le début, là. No more meditation or masters.
Voilà. C'est ok. C'est ok. Même plutôt bien. Ah. Vas-y, rattrape-le. Oui, mon bro. T'as vu si tu l'as dit, mais c'est 205 dégâts sur quoi? Quand le mec est sous midlife. Quand il est sous 50% HP, ça proc. Tu mets un dégât dessus et ça active le rune. I'll take it. Il fait trop peur, je te jure, hein, le petit ourson là. Okay. An ally has been slain. Le Volibear est juste trop fort en fait. C'est vraiment le GOAT, hein. Oui, dommage. C'est vraiment le GOAT, hein. La reine m'a flash out mon combo. This thing's not really me. Your team has destroyed a turret. Je me demande s'il y a un truc à faire ou pas. Je vais juste faire ça, hein. I'll make it like magic. Bon, pour moi il risque pas grand chose lui. On va se mettre là. Il va y avoir un mec qui passe là. On va libérer. Ok. Il n'y a pas de bière en fait. Shut down. Il n'y a juste pas de sbire en fait. Let them see. They can't see. Has been destroyed. Oula. J'ai fait tellement de la merde dans ce fight, j'ai failli tout run down. Not about the game. C'est horrible ce que j'ai fait. I'm dying. C'est horrible. Hein. Mon flash était dégueulasse et après j'ai failli me tuer là. Waouh. Qu'est-ce que j'ai foutu? On arrive, on arrive, on arrive. Ally has been slain. The only rule that matters. C'est Baron Nashor là. Non Eh oui, il faut run down sinon c'est pas drôle. An ally has been slain. Ouais, laisse-moi qu'on arrive moi. Let's end this. What? Destroyed a turret. Non mais j'ai pas le droit à un bout. Laissez un bout. Laissez un bout. Là j'ai combien de stacks là? Ça fait 319 là. Mais bing. No one's Ah bête. Mais le Pike est trop fort, hein. Juste c'est respect à lui. Hein. Le Pike est trop fort. C'est vraiment le GOAT.
Là, tu vois, la rune, elle a fait malin. Ça va faire bing. J'ai 27 stacks. Là. Let's go, GG.